Yalan David Quiñones lleva un año aprendiendo los instrumentos tradicionales del Pacífico colombiano. Es brillante, pues toca como todo un experto la marimba de chonta y canta a todo pulmón los currulaos que nuestras abuelas y abuelos han transmitido de generación en generación. Otro que me tenga voluntad. En la Escuela de Música Distrital Villalola encontramos al docente Luis Eduardo Góngora, un maestro que dedica su vida a que las niñas y los niños de Tumaco abracen los sonidos de sus ancestros a través del bombo, la marimba, el cununo y el guasá. En estas aulas, la disciplina se mezcla con la alegría y cada ensayo es una semilla de futuro para la tradición. Tengo más de 5 años enseñando lo que es la música tradicional del Pacífico, lo que se trata del bombo, el cununo, la marimba, el guasá. Aquí estoy con el niño Liam. Mi nombre es Liam Pato Enríquez, tengo 8 años y tengo 4 años aprendiendo en la Escuela de Música Centro Villalola. Liam, con apenas 8 años, trae en la sangre un legado inmenso, el de Benildo Castillo, el gran decimero tumaqueño, conocido como el poeta de las 3 letras. Benildo narró la vida de Tumaco en décimas durante más de 2 décadas. Dejó el libro Décimas de la Manglaria y partió hace 31 años, un 6 de julio de 1994. Hola, por acá también tenemos el estudiante Yalan, ya él le va a explicar cómo es el proceso aquí en la Escuela de Música. El profe Luis Eduardo nos ha enseñado muchos bordones y el tiempo que llevo acá aprendiendo en la Escuela de Música Centro Villalola, llevo 1 año. Voy a tocarle los instrumentos que yo sé tocar. Empecemos por el cununo. Tenemos uno que se llama ¿Por qué? Y el otro que es y también sé tocar la marimba. En Tumaco, la marimba no es solo un instrumento, es patrimonio vivo. Las músicas de marimba, cantos y bailes tradicionales del Pacífico Sur fueron reconocidos por la UNESCO en 2010 como Patrimonio Cultural Inmaterial, un saber que se aprende en familia y en la comunidad desde la niñez para que no se pierda. La Fundación Escuela Folclórica del Pacífico Sur, TUMAC, creada en 1969, fue la semilla de proyectos culturales que siguen floreciendo en la ciudad. Aunque no se puede afirmar que se trate del mismo proceso, esa iniciativa ancestral sentó las bases para que hoy, en la Escuela de Música Villalola, niños y niñas de diferentes barrios aledaños abracen la marimba, el bombo y el cununo y nuestra tradición continúe viva.
invito a los demás niños a que vengan a la Escuela Centro de Música Villalola, que acá van a tener una buena educación. Soy Vanemar, periodista, y me despido con este sonido de nuestra raíz.